Phengmai 2024, Bible choi hon. Job bung 14 chang 5. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahi. Lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Avala ahin louhel na dingin nangman achan ding tetusa nakoipeh tai. Hebrai bung 9 chang 27. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung umte ding chu gotsa ahi. Pathen thu malsom hen. Taona nei ute. Kakipah e Pakai, kahin nikho nei jopsau be pia. Tujingkah Saocha Houbung houbunga nathu phong le thei dinga hinkho le damna neipeh jeh in nangma kathangvah e. Kathi nung uva, hoilai muna katonsot gam kaman diu ham ti thua, kahung kihoulimna diuva kalungsung uva thusei inlang, kigo cheh a, nangma kom lhung dingin phatthei neiboh un tin, eingailu a ka Pakai Jesu minin kathum in ahi. Amen. Jamtah houbung pastor, deacon ho, Women Society langa lamkai, PYF langa lamkai, chuteng le tujingkah hung kalsong kanu kapa, pi le pu, chuteng le kangaitah khangthah ho. Kei hi cancer patient kahi. Pathen in tuni geiya dang uva ding thei a hinkho eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tua hi kijen nalai kahi. Hijeng jongle Pathen thu seiphong thei dinga Pathen in hinkho eipeh hi kakipah in ahi. Abanin Pathen kathangvah in, chuteng le abanin houbung in kataona neisanpeh uva, tujingkah hiche houbunga Pathen thu seikhom thei dinga hinkho le damna eipeh jal uvin Pathen kathangvah in, chuteng le houbung mite lunggel thei a phat neihin peh ho, lamkai ho ahin, houbung mi ho ahin, nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Damsel a kahung ding thei jeh in kakipah in, Pathen a maicham kapeh nom in, keiho Gideon member ho hi Bible sim kom pouvin, government natong, pension ding kahiuvin, phat neisun a Pathen natong kahiuvin. Hia chu keiho a dinga jong taona neineipeh diuvin, te maicham hi kahin pe in, jouteng le kikhen teng le taona mangpan maicham hi thensona jong in neipeh tauvinte. Nang koi tangin ahi. Vaipo apauvin, in phongdoh tauvin. Kakipah in, tujingkah hitobang phat kaman nauva, kahin kilhonpi Gideon member ho ahin, adeh deh in, Pastor pa Kaison Gangte, aman aphat manlutah ahin kaidoh a, tujingkah ikimanchah nau le, tujingkah thupi kisei ding ho, tujingkah houin a hung kai thei ho, ajou ho le ahung kai lou hon ana ja theina diuva, i um thei um a, recording hung bolpeh jeh in, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Amanin, kanao aneopen, Haopu Singsit, ama kei lai a anung pen ahin, tupen a government a, tukum a chun promotion amun, Forest Department a head clerk ahin, gazetted officer ahin, Pathen kathangvah in, chuteng le KBC a jong houbung secretary ahin, New Lomlen a. New Lomlen ho ahung jamdoh sot bang uvin, New Lomlen houbung ho jouse tugeiya hi secretary hina avettu ma, lohen lang dang ho jongle houbung a na atoh jing nalai ahin. Tuin ka ihung kilhonpi jeh in ama chunga kipa thu kasei na ahi. Ka insung thu chomkhat gasei leng. Kanu le kapa hi Pomlen kho a dinga danphinga kicheng masapen ahi dingin, 1939 a jail a nei lhon ahin, kanu le kapa hin Pathen ahe lhonin, Pathen ahe lhonin, chang 37, chang 25. David in, kaneo a pat tu kateh kit jin, midih donlou a kikoi lam kahepon, asate khutdoh a va lam kamupoi, ati. Hiche bang chun kanu kapan Pathen ahet jal in, achate ho hi khutdoh a kiva kaumpouvin ahi. Kapan cha pasal li eihin uvin, nga ahin khat athi tan. Pasal li lah hin, mi thum hi gazetted officer, government officer, gazetted officer chu promotion eipeh uvin. Kei kahile DI DDO, 2014 a pension kahin, Kangpokpi a kana touvin, Saitu a jong kana touvin. Kanao, kanoiya pa hi secretary la under secretary ahin, ama jong gazetted officer ahin, a pension tan ding kumin. Tun kanao aneo pen hi forest a tu pepen a hi, tukum a chu promotion amu a, head clerk a pang ahin. Head clerk a pan pum pum a, houbung na toh ahin. Ka u len pen pa hi Primary school a headmaster ahin, a pension tan. Sopi numei thum kanei uvin, khat vang um tapon. Mi ni hi, ajite, alennu hi government a superintendent custom service ahi, kanao aneo alen pen nu jong hi aloipa officer lei hin khutdoh a kivah pon ahi. Amanin kanao aneo pen nu hi, he ding hi, aloipa keiho chaplain Helun Gangte hi, ama loinu hin kanao hi. Ama jong government a gazetted teacher ahin, gazetted teacher ahin, aman da toh jal in kanaonu jong khutdoh a kivah pon. Chuteng le kanaonu jong hi Anganwadi a na atong in, hitichun sum lona anei jin ahi. Hichun kanu le kapa nei hin chate ho hi khutdoh a kivah kaum pouvin ahi. Chuchung chun in kei chate jeng jong hi Pathen lungset in khutdoh a kivah kaum pouvin ahi. Kachanu alen pen hi Kangpokpi District Hospital a khalang doctor ahin, dental surgeon ahin, nahet diu ahin, Doctor Vanneihoi Singsit. Achom lama CC Singsit kati uvin. Ama hi khalang doctor ahin, Kangpokpi a posting ahi. Abana nu hi ZB school a, primary school a headmistress ahin, atong nalai jin, kachanu aneo pen nu hi State Bank of India a manager ahin. Tukum chun Dimapur a post ngai tan. Tua hi kei jong Dimapur a ama koma hi kaum ji a kakijin ji e. Kachapa alen pen hi electronic le telecommunication a engineer ahin. Government na chatong pon, HM High Secondary School ti school khat kaphutdoh in, kaloinu toh, kapa hin education ana khosa jin thikna, ama mina chu Helthang Memorial High Secondary School kabol u hin, ama principal a pangin. Kanao anina pa hi, kachapa anina pa hi, Kangpokpi a SP office a ASI, Assistant Sub Inspector le hi police. Chuteng le kanao aneo pen, kachapa aneo pen hi Tata Institute hon avah uvin, MA, MPhil achai in, tupen a hi Hyderabad a PhD abol lai hin, achai hih lai in, government a jong atong hih lai in ahi. Hitabang hin, kanu kapan Pathen ahet jal in, Pathen in phatthei eiboh uvin, kutdoh a kivah kapouvin ahi. Pathen kathangvah in ahi. Pathen in keiho insung a phatthei boh hen lang, keiho jong taona nin kop jing diuvin kangen ahi. Abanin, keiho hi Gideon a na katong uvin. Gideon in na katong u hi Pathen helou lai ho chu, Pathen thu iseipeh jongle tou nom lou ahi. Hia chu Bible kahom uva, hitia chu Pathen thu kasei u ahi. Hiche Bible kihom jal hin, CM Ibobi chanun jong Pathen ahou tan, dan thenga ji anei tan ahi, kum masa chun. Atengle Sharmila, ASP, ASPA, jia anei nu jong hin Bible akipeh jal in, Pathen atahsan in, Pathen atahsan jal in, kei suicide bol ding kahipoi atin. Government a kona asei jeh chun ken complain kabol ahi. Armed Force Special Power le hi ladong kati ahibouve. Suicide bol ding kahipoi ati phat in court in jong alha doh in. Tuin Christian khat toh kicheng in Bangalore a cha jong ni anei tan ahi. Abanin, Doctor Imanbi kitipa hi damlou, RIMS a kijen ahi. Bible khat amu jeh in, Pathen atahsan in, a-inkoten anodoh uvin, ahivangin, ETC Jorhat a Bible agasim in, Peter chachai in America hon, America Bible sim nom nom uva le, koi le hi vama ti lama kiti koi, America agasim kit in, Bible agachai in, Assistant Pastor a hung pang in, tuhin Reverend Doctor Imanbi kitipa hi, Mayang Imphal a college abol in, Meitei ho Christian tamtah Bible asimsah in ahi. Abanin, Lungnila, na ana kingoh pa James Kuki hi, tuhin Sajiwa jail a um in, ama jong hi Bible kapeh jal uvin, apengthah in, tupen a jail a um jongle, pastor ho natoh bangbang chu na atoh a, hitia chu kimangcha ahi. Hijeh chun Bible hi akipeh a kona hi, mi tamtah in Pathen ahet u ahi. Hijeh chun hiche keiho na katoh u hi, Kangpokpi district sunga adeh deh in dukandar ho hi, nikum lam in jong Kangpokpi sung sese a Bible 6000 val kana hom doh uvin, dukandar ho jouse jong kapeh uvin. Laikha a toupa jong, mandir a toupa jong kapeh uvin. Tingkhulen a laiya, dukandar ho jong hi kahung peh uvin, hitichun Bible hi kahom un ahi. Chuteng le school school a jong kahom u ahin. Hijeh chun hiche Bible khat a kona hi mi khat in Pathen thu aja a, atahsan thei ahi jeh chun, koi hijongle, hitobanga Gideon a pang nom nom uva jongle, houbung mite ho, adeh deh khangthah ho, apang nom uva le, member a hung pang ding jong kange uvin, chuteng le, hiche Bible khat hi, akitahna hi dangka 40 ahi. 40 napeh le, mi khat lhagao nahuhhing thei ahi. Hijeh chun, koi hijongle tujingkah in jong, kei jong Bible tahna pang e tia, Pathen mina kipedoh nom nom uva ahile, houin kilhen teng le lang a khun CRO kati kakoi uvin. Nang min nanop jat jat chu, Pathen natohna napeh thei ahi. Natoh man chu Pakai a kona namu ding ahi. Hijeh chun koi hijongle thanom jousen kilhen teng le, CRO kiti a khun, pai khat pai ni jongle, tujingkah sum palou nom uva, Pathen in nalungsung uva thu asei jongle, in langa nache teng jongle nakilah uva, kilhen teng jongle napeh thei nalai u ahi ti jong kasei nom in ahi. Hijeh chun, Gideon natohna hi, phat a machal thei nading, adeh deh le ho gamsunga, Pathen houlou Nepali tamtah inei uvin. Tun Meitei ho te kisat jeh un Meitei la nai tong thei pouve. Eimi lah a chu Pathen natoh chu hung kichai vah ding ahi. Gam inei mo cheh cheh uvin, Pathen in phat inei sung uva hi, hatah a nai toh diu ahi. Kasei tang kei cancer patient kahi. Ahin tukum a kachepi hi, Sam 103:2. O ka lhagao Pakai soiya in, phatchomna napeh chu sugil lou jeng in, ti toh, Sam 116:12 a, thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai ipi kapeh ding ham. Huhhingna sakhon bangin gamsang in Pakai min in tao inge, ti hi keiman tukum a kachepi Bible chang ahi. Hijeh chun David in thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, hinkho eipeh jeh a hi ipi kabol ding ham. Pathen thu hi gamsang kiti khon bangin ati banga chu, kei jong hin tukum sunga hi lhakhat a khatvei beh Pathen thu sei ding kati ahin. Pathen lungset in January a pat in tuni gei hin nga vei kasei tan. Gup vei ding ahi. May tarik 19 a chu Borpung houbung a thusei ding chu, Borpung houbung a mi ni athi jeh in, houin kakai tapouvin kasei tapon ahi. Pathen in pha asah le, tuin kalai a thu kasei in, tarik 2 ni chun Dimapur KBC Church a Pathen thu kasei in, janin Dimapur KBC hon in kou kit uvin Father's Day, tua hapta kit a Pathen nikho, Pate nikho ahin. Hiche nikho a Pathen thu sei dingin in kou kit uvin, kadam le kache ding ahin. Hia chu houbung mipi hon jong Pathen thu hi hoitah a kaseidoh theina dingin nahon jong taona naneipi un ti hi amasanga kange ahi. Pathen phatthei boh hen lang, tujingkah isei diu thupi hi, natonsot gam hoilai muna naman ding ham? Sappao a chun, where will you spend eternity? Tonsot gam hi ni inei uve. Tuna isei diu hi hinpet thu ahipon, iti jou nung uva ihinkho diu thu isei diu ahi. Job bung 14 chang 5 a chun, mihem hinkho hi tepsa ahin, nikho ijat hing ding ham ti hi nangma khut a um ahi. Hiche kalval a ahin kouna dingin nangman achan ding teptosa nakoi tai, ti ahi. Ibonchauva ithi diu ahi. Abang dan a thi intin, abang a thing a thi intin, abang tui a thi intin, abang meipum a thi intin, ithina dingu chu bontohsa ahi. Iti thi diu ham chu kahepoi. Tuna laiya kikhom sese jong hi ibon uva ithi soh kei diu ahi. Hijeh chun athi lou ding khatcha aumpon ahi. Ithi jou teng uleh, John Bible chang kahin sim tan. Idauvun, in simdoh piuvin, Daniel bung 12 chang 2 chang 3 a chun. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu thou un tin, abang bang chu tonsot in kiumlou chang uva, abang bang a chu tonsot geiya kijumso ding le vetseh sehna um dinga hung thou ding ahi. Hichea koi hile, aching athem ho chu, van thamjol a, vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho chu, atonsot geiya, ahsite banga vah jing diu ahi. Mihemte hi, ithi jou teng ithou soh kei diu ahi. Athoudoh lou ding koimacha aumpon ahi. Tunin kilhen in, vetseh sehna um dinga nathoudoh dem, ahilouleh vangam a um dinga nathoudoh dem? Anina, tonsot gam ilhunna diu chu vangam ahi. Hiche vangam hi, Thuphondoh bung 21, chang 27 a chun, hiche vangam a hi, kelngoi nou hinna lekhabua aming kisun ho bou chu um ding ahi. Tunin, sopite ho, thi lungmonna nanei tauvem? Nathi jou teng le, hinna lekhabua namin akisun nadem? Hinna lekhabua namin akisun lou le, damun a che ding nahi. Kei jong hinna lekhabua kamin akisun lou le, damun a che ding kahi. Tunin kilhen u hite. Natonsot gam chu Damun a naman dem, van gam a naman dem? Matthew bung 25, chang 37 chun, aman kelngoi chengse chu, kelngoi chengse chu ajet lama akoi a, kelta chengse chu avei lama akoi ding ahi. Lengpa chun ajet lama um ho jah a chu, hung un, ka Pa phattheiboh chang ho, vannoi leiset kiphudoh til a pat a nangho dinga kikoi gotsa gamsung hung lo tauvin. Pathen in gamsung hung lo tauvin tia akouna ding lah hi najaona dem? Tunin kingaito ute. Nathi jou teng le hoilai a naum dem? Pathen in vannoi leiset kisem til a pat a nangho dinga gotsa kikoi gamsung hung lo tauvin ti lah hi najao dem? Ahilouleh damun a nache dem? Tujingkah in hoitah in kingaito ute. Pathen ihou u hi, ikhonung hinkho ding uva Pathen ihou u ahi. Hiche vangam a hi, Thuphondoh bung 21, chang 1 na chun isim a ahile, van thah le lei thah kasem tai. Van masa le lei masa chu kitol mang ahitai. Tua ichennau leiset hi kitol mang ding ahi. Van thah le lei thah chu Christa hinna nei jouse chu um ding ahi. Hilai mun a hi thina um talou ding ahi. Kahna le lhisona, natna umlou ding ahi. Thuphondoh bung 21 chu sim leu chun, vangam nop ding dan chu nasimdoh diu ahi. Pakai amatah chu aumpi ding ahi. Jesu Christan ama tahsan jouse chu eiumpi diu ahi. Hiche vangam a hi vah ngai talou ding ahi. Pakai ama chu vah hi ding ahi. Houin um talou ding ahi. Christa pengthahna nei ho jousen ibol diu chu, vahchoi la isah uva Pathen ithangvah diu chu ahi. Hiche dinga chu nakigot ta em? Hiche Jerusalem, van Jerusalem hi kisong mantam a kisa ahin, val lah lah jeng a khopi theng chu kisong mantam a vah ding ahi. Hia chu vangam a hi Pakaiyin ilhun teng uleh kipaman eihop diu ahi. Hiche kipaman chu ipi ham itile, lallukhuh chinga eipeh diu ahi. Hiche lallukhuh chinga hi mi jousen isan soh kei diu ahi. Deisel a mi jouse, Christa tahsan, pengthahna nei jousen asan ding ahi. Hiche chu iti san diu ham? Amasapen chu hinna lallukhuh ahi. Thuphondoh bung 2 chang 10 a chun ve leu chun, hiche lallukhuh hi Christa jeh a ahinkho chan ngam a alol joh a ngam ho chun hiche hinna lallukhuh hi asan ding ahi. India sung langa Christian hi a, kolte tamtah, akithat tamtah um tan ahi. Eiho gamsunga vang aum hih lai in ahi. Eihon jong loldoh a, Pathen in tahsan phat um ding ahi. YouTube ho chu nave leu chun, Western country a Muslim ho mi li chu underground a koudoh uvin, Pathen natahsan da, ahile nahai dam, nahailou dinga kakap ding ahi, ti ahi. Underground pistol ahin la uvin, seiyin, Pathen nahou da, nahou lou dam, atiu le khatpa chun, thi ding khel a chun, hou phot hou ge ti, akap tapouvin ahi. Ahin khatpa chun, Pathen henga taovin, Pakai kalhagao la le tin, Pathen henga taovin, kei vang chun ka Pathen chu kalah soh lou ding ahi, ati jeh uvin, underground chun akap tauvin ahi. Aitah kap vang uvin, ameichang u chu akaipon ahi. Ahin mi khat pan, ameipu le ana kap kit nai le, Akap ding phat phat in, kei in, ameipum ahin sep in, kap thei tapouvin ahi. Hiti chun, hiche pa chu atahsan jal in ahin doh e. Hichan geiya chu min, lol lol geiya Pathen tahsanna chu atuh det ahi. Nang le kei jong Pathen itahsan ahi. Hichan geiya chu lol lol geiya chu itahsan uva ahile, hinna lallukhuh chu isan diu ahi. Amanin, chonphatna lallukhuh ahi. 2 Timothy bung 4 chang 8. Hiche koi ho san ding itile, Pathen tahsan ho, hoitah a Pathen thusei a che ho, evangelist ho, missionary ho, ahin phaldoh a, private hijongle Pathen thusei a chedoh ho hi, amaho san ding ahi. Kitah tah a evangelist ho le missionary hon na akou uva le, hiche chonphatna lallukhuh hi asan diu ahi. Eiho lah jong missionary a kipedoh um inte, sum jeh a Pathen natong ihiuva le isan lou diu ahi. Ahivang lhagao khat, mangthai khat huhdoh mong mong inge tia lunglut tah a Pathen thusei ho chun, hiche chonphatna lallukhuh hi asan ding ahi. Hijeh chun koi hile Pathen thu seikhonga vale ho, evangelist, missionary ho, koi hijongle, kitah tah a Pathen na itou a, lhagao mangthai khat Pakai dinga ihuhdoh diu chu Pathen in eikou nau ahi. Pakai Jesun, nangho cheuvin, namtina mi jouse chu seijui gasemun, Apa, Cha, Lhagao Theng min in baptize gabol un, ati ahi. Chuteng le, Pakai Jesun, nang kei sol banga nangho kasol nahiuve. Eiho hi, Pathen thusei dinga, lhagao mangthai huhdoh dinga chu Pathen in eisol ahi. Hijeh chun, chonphatna lallukhuh hi, kitah tah a Pathen thusei ho san ding ahi. Abanin, kemmang theilou lallukhuh isan diu ahi. 1 Corinth bung 9 chang 5 chu ve le hen. Pathen natong guttah a, Pathen thu seikhong le hon hiche asan diu ahi. Daniel bung 12 chang 3 a chun, koi hile aching athem, mi tamtah adih lama heidoh ho chu, vana aste banga vah diu ahi, ti ahi. Daniel bung 12 chang 3 a chu, mi tamtah adih lama heidoh kiti chu koi ham tile, Christa hinna neilou ho, pengthahna nei dinga thusei ho chun, hiche kemmang theilou lallukhuh asan ding. Chuteng le, mi tamtah Pakai a dinga lhagao mangthai aman ahile, alallukhuh a asi chong ding ahi. Pakai a nalhing teng ule, nalallukhuh a asi chong nantem? Kipatna la chu nasauvin, ni thum nunga chu hung lhun ding chu kangal in ahi. Hiche muna chu kalallukhuh chong nantem tia chu asei uve. Hijeh chun, eiho, atahsan hon, iti jou nung teng ule Pakai in kipaman eipeh teng le ilallukhuh a asi chong nantem? Ilallukhuh a asi chonna dinga hi, hoitah a lhagao mangthai ho matna dinga na itoh diu ahi. Abanin, loupina lallukhuh ahi, lina hi. 1 Peter bung 5 chang 4 ahin, hiche koi ho san ding ham? 1 Peter bung 5 chang 2, chang 3, chang 4 chu isim a ahile, chang 2 a, nalou a Pathen kelgoi nahon um ho chu phaten chingphauvin, bollou pamo tia bol louvin, lungchamin bol un, alamlou a phatchomna ngaichatna jong hin louvin, lunggot tah in bol un. Chule nachan ho chunga kipe poisa louvin, ahon hon avetto a ajui ding uvin um un, taihoi uvin. Chutile achingpipa ahung tengle nanghon loupina lallukhuh chu kemtheilou chu nasan diu ahi. Loupina lallukhuh hi koi ho san ding ham? Pastor pate ho san ding ahi. Reverend ho san te hi. Houbung ho apona uva hi, sum jeh a natong louva, a houbung mi ho, lhagao mangthai ho chu, huhdohna dinga, hatah a pan a, akiputput sah louva, lunggut tah a, lhagao mangthai ho, houbung mi ho chu avetpum ahile, loupina lallukhuh hi, pastor pan asan ding ahi. Reverend hon asan ding ahi. Tunin Women Society a la lamkai ho hen lang, BYF a lamkai hen lang, houbung secretary hen lang, koi jongle hen. Pathen na itohna uva hi, lunglut tah a itoh uva ahile, iti jongle, loupina lallukhuh isan diu ahi. Hia chun, inatohna uva hi, lhagao mangthai huhdoh dinga, hatah a ipan uva. Eiho, eikichinsah, houbung mi ho hi, hoitah a ivettup ding hi, pastor ho le reverend ho, hou lamkai ho mopohna ahi. Amahon phatah a atoh uva ahile, loupina lallukhuh hi asan diu ahi. Ajona lallukhuh chu, kipana lallukhuh ahi. First Thessalonica bung 2 chang 19, 20 chu sim leu chun, kakipanau, kaloupinau, lallukhuh chu ipi ham? Jesu Christa anga ding ding nangho hi nahilou ham, ati ahi. Hiche mi jousen asan ding ahi. Hou natong ho hilou, evangelist ho hilou, milham ho, layman hon. Eihon, Pathen a dinga ikipehdoh uva, genthei chaga ho, sum le pai a ikithopi uva, taona imanpi uva, anasa damlou ivet uva, Pathen mina, avaicha ikithopi uva, agenthei ho ikithopi uva, Pathen mina, margin ho ilem uva, hoitah a ijen uva ahile, Abraham le Lot in mulou margin a ajen lhon jeh a, Sodom le Gomorrah khopi huhdoh ding chu atahsan mi 10 umlou jeh a manggam ahi. Abraham vang chun mi 10 um a le nasumang dem tile kisumang ponge ti ahi. Abraham in ana lamto margin ho hi koi hi ahet lou ahi. Aman khonunga, aman aseidoh phat na, Pathen ahi ti chu ahetdoh bou ahi. Lot jong chun, Sodom le Gomorrah a ana tou uva chu, margin hung phat na chu, kate ka in a hung lhung in, nisa lum dai tai, ka in a kicholdo ding ati ahi. Ahivangin Pathen mite ni chu Sodom le Gomorrah sumang dinga che ahi. Aman, mulou margin ana lem jeh chun, a insunga puilut in ana honpen. Hiche jeh chun, ama jong akihuhhing in, achanu teni akihuhhing in, ajinu chun leiset gou a avet lel jeh in akinunghei le che song so tan ahi. Hitobanga chu eiho jong margin ijin dot thei uva, Pathen mina na itoh uva ahile, hiche kipana lallukhuh isan diu ahi. Eihon jong isei thei chan uva, lhagao mangthai ho dinga Pathen thu isei uva, khat beh tonsot hinna ipuilut diu hi Pathen in eisolnau ahi. Hia chu, ina dungjui iche uva, hiche kipaman hi isan diu ahi. Matthew bung 28 chang 19 a chun, hia chun nangho cheuvin, namtina mi jouse seijui in gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin baptize gabol un. John bung 20 chang 21 a chun, Pan keima eisol banga, nangho kasol nahiuve, ati ahi. Pathen in, Pathen thusei dinga, lhagao mangthai huhdoh dinga eisol ahi. Ezekiel bung 33 chang 8 na chun hitin asei ahi. Keima mi gilou pa chu nathi tei ding ahi, kati a, chule nangman, hiche mi gilou pa chu agitlouna a kona ahung kile heimang na dinga, gihsalna thu nasei uva ahile, hiche pa chu athemmona thi tei ding ahitan. Athi jeh a chu, athisan phu chu nangma khut a kahin bit ding ahi. Ahinla, migilou pa chu agitlouna a kona ahung keina dinga, gihsalna thu nasei a peh a, angailou le, hiche mipa chu thi tei ding ahi. Nangin vang nahinkho nakihuhdoh ding ahi. Tunin nu le pa te ho, houbung mi ho, Pathen thu eiseipeh louva, jukham sava ho, ikhosung uva um ho, lou ne ho, chutile botchon ho, phaikei a ibu ho hi ilou uva le, amaho chu asetna thi diu ahi. Asetna thi ding jeh a chu, nang amunu amupan, Pathen thu naseipeh lou jeh a chu, athisan phu chu nangma khut a hung kile diu ahi. Hia chu iseipeh teitei diu ahi. Pathen thu iseipeh teitei diu ahi. Phatbeh in lhagao mangthai huhdohna dinga chu iseipeh teitei diu ahi. Jeremiah bung 22 chang 10 a chun, mipa chu, mithipa chu kah hih uvin, ahin avahmangpa, apenna gam a hung kile lou ding pa jeh in, hakam in kam un. Mithi ho hi Pathen thu seipeh jong leu hen, aja talou ahi, kang talou ahi. Mithi chu mithi hon kivui nante, ati ahi. Mithi ho chu vuidoh ding ahin Pathen thu seipeh ngai tapon ahi. Ahivangin, eiho hi Pathen a kona hung peng ihiuvin. Sam 127 chang 3 a chun, ven, chate hi Pakai a kona gou ahi, ti ahi. Eiho hi Pakai a kona gou ihiuvin, Pathen a kona hung pengdoh ihiuvin, ikile kit ding jong chu Pakai kom mama ahi. Hia chun, apenna gam a hung kile lou ding pa, avahmangpa ding chun, hakam in kam un ti ahi. Ichapau, angol ho, jukham sava ho, lou ne ho, akisase ho, agucha ho, hicheho jouse hi imopoh nau ahi. Christian hijongleu hen, insung cheh, ikhosung uva, miphalou tamtah inei uvin, hicheho iseipeh diu ahi, ajeh chu amaho chu avahmang ma hing kit ahi. Avahmangpa chu iseipeh lou uva le, athisan phu chu eiho chunga hung kibeng ding ahi. Hia chu nu le pa te ho, hoitah in kingaito utin, lhagao mangthai khat manna dingin tukum sungin habol in kibol utin, Pathen thu khat beh seipeh dingin kigo hite. Pakai a dinga hatah a ikou uva ahile, Pakai a ga ilhun teng ule lallukhuh isan diu ahi. Tunin, nathi jou teng le, sot gam a lut nange tia, thina, thi lungmonna nanei ta em, kigel in. Nathi jou teng le, natonsot gam chu, damun le vangam ahi. Hoijo a chu naman ding ham? Tunin hoitah in kilhen in. Tuna nakilhen lou uva ahile, geisang ding ahi. Hia chun, houbung mi ho, Pathen in, ilungsung uva thu sei hen lang, lhagao mangthai khat beh huhdoh a aumna dingin, inei igou ho, Pathen in eipeh ho, tohdoh hitin, lhagao mangthai ho, panpina in evangelist ho, missionary ho chom ute. Houbung a natong ute. Khosunga Pathen natong utin, hitichun, lhagao mangthai khat beh ihuhdoh na diuvin, natong ute. Tunin, kilhen utin, natonsot gam, damun a naman nam, ahiloule, vangam a naman nam? Vangam a nache le, lallukhuh nasan ding ahi. Nalhun teng le, nalallukhuh a si chong ding ahi. Hijeh chun, hoitah in ngaito utin, Pathen a dingin kipedoh ute. Houbung la 424 chu kikhenna isah diu ahin. Chuin Pakai Jesun namtin chu akhop ding ahi. Mise mi, mipha khen ni a khen ding ahi. Loikhat chu Jesun nang naphai ati phat le nang naumna dem hiche miho lah chun Hung kapha phatthei boh chang ho, vannoi leiset kisem til a pat a nangho dinga kikoi, gamsung lo tauvin, tila chu najao dem, ahilouleh najao lou dem? Pakai Jesun mipi akhop teng chule, aphai ati lah chu najao dem, najao lou dem? Hiche houbung la isah u hi, phatah in gel u hitin, Pathen in hiche lah a kona hi, ilungsung uva, pana ahin toh a, lhagao mangthai khat beh huhdoh na diuvin, Pathen in phatthei eiboh tahen. Pathen in tuin kaisei u, phatthei boh hen lang, khat vei in tonsot hinna lampi a naitoh theina diuvin Pathen in chung cheh uva phatthei eiboh tahen, kakipah e.